Anya laki din! Ni Froilan akaanakan taman ng tilimabas lakay. Kanayon mo tin amasapa da dya atao. Anya laki din ay Mirasol bakit? Anya ko bata kanayo na masapan ni Froilan? Anya, Mas daawak laeng no sa dino ti papapanan na. Kanayon mo't nga minon amasapa. Inton kwan, malam ti panagawid na. ang mga noadamatin pagtraptabahuan na. Day tati kayat ko amaamuan, guryo lakay. Eh no kayat mo amaamuan ti isong bati sa lusot mo. Eh sumis mo ti pagdamagam. Wano saan, mapagkain di balay na ta nusyak. Awan ti amok tita. Wan, mapanak to ija balayda, no awan ti aramidag. Curious laeng da tao, no anya ti mapaspasamak iti biyag, dayjay at tao ita. No kasta, adagayam training ni Froilan. Isu akanayon amasapa arumwar kabagays. Ay, wan ka ba, guys? Ag-training sakbay nga gabraw. Ay kamayat ang arod no kasta kabagays. Anya ang lugar nga iti papanan na numalpas ti training na. Ay, day ti jakon na sa lunsod ka ba, guys? No agabrod ni Froilan akanakag. Amang no bumaknang da. Masapul nga agin sisingpit mo tanda tao. Tapno ada pa kay ranudan no kwa. Kanya ti kong kunam ka ba, guys? Ah. Itong tanamitim ka butay. Ay, ay tikunak. Mayat no agabrod ti anak mo kabagays. Adanton pa kay ranudan may. Naimbag man, tada kwarta gastusin na. Ay na, utang ti daduma ka ba, guys? Ay, kita itaw no damay tulong kaw kabagays. Idiritsok taw nga ita, di ti kaanakak. Ay, wala. Agyaman at launay ka ba, guys? Di mo pa ikut-kut tiyanda ito'y akwarta si Kaguriyaw. Anya laki din ay. An mo ta 5,000 ay. Tulungak te kaanakaklakay. Kaanakan? Wan, madamagayam ti training ni Froilan ita. Agabrod ka naw. Kit, Mangtedak iti kwarta ken kwa na lakay. anya. Adan samot man din ti madi a plano ma. Mangtedak tapno damat may tulong takadakwada. Di ka madanagan. Tadamat tay kunada return of investment. Sigamot gaya man ti Mirasol. Ada ka di bagam? Ay, idikalman payapad padaanan ka kaanakan. Apay ka di ante. Ada ka di bagayo? Ada kwarta nga itad ko ken ka. Ha? Oh. 5,000 na ita Oh. Para itaan niya ti kwarta nga ita diyon de. Aramatan para iti training mo kaanakan. Nadamag ko nga may na madama ti training mo. Tulong may ka ni uncle mo dayta. Tapno makapag-abroad ka matan. Ne? Agyaman ang na ante. Talaga kasapulak ti kwarta ita. Awan anyaman na kaanakan. Lalaingam tiyag training tapno makapag-abroad ka adagaws. Tatang, mas daawak man kini ante Mirasol. Apay na ante mamirasol, Froilan. Nang tediti kwarta tatang. Nas daawak, dajak namnamain nga daited na. Pagyamanam kan ante manakaw. Tatang, agduadwag lang amang gastos dito. Iti niya makagapaw. Ngagdwa-dwa ka anakaw. Amangan ko na kung damot namnamaan na akasukat ti kwarta nga inted na, tatang. Tatang, panag ko na yo. Gastusot na tadagos ti kwarta no saan ba eh? Ay katadaking ka aday ta. No kasapulam, di gastusam. Angam no saan.
Itulin mo pa'y laang, tapno da pakit manay manakaw. Na, kunaklakit din no nakaturog kan, Froilan lakay. Bakit? Adda tinaw nagapampanunutek. Anya day talakay. Ti kwarta nga intid na antimirasol di kalman. Diyak amo no apay. Anya tataramidak. Anya kalakit din lakay. Day talagayam. Apay, mabuteng ka amang igastos iti kwarta nga intid ni Antem. Madanagan ak nga rod bakit? Amangan ko no adda namaan na akasukat ti kwarta nga intid na. Saan mat siguro akas tati ka panunutan ni Antem lakay. Samaysa, saan ka di anay bagam kanyak akurang ti kwarta agastusam? Usar makit dit intid ni Antem. Kusamat nga intid na dayta, saan mo mat adinawan? Ginatang kunti impareserve ko ang washing machine iti kumarek, nana. Ay no siyak, sa anak pa'y agumatang. Apay nga, nana, sayang mo't dayjay. Wala, tawang pa'y magkwartak. Ti kunam kanya, kat adaindulin mo alimaribo. Ay awanan na, intulong kaw iti kaanakak. Anya? Agab abroad nga min ni Froilan, iso nga inted ko pa'y laang kinkwana ti kwarta may. Nakatulong kang agpaiso. Ngam awan mo't ang tinabati para iti pamilyam. Ay, okay laang. Kasano ko mga agbalin nga okay ti kasta, nana. Nya lakit din. Okay laang, tadakkel tumat ti agsublay no kwa. Di mo amaw tay kunada return of investment aya zenay. Wan ngam awan mo't ang ti washing machine mo. Ay adan to urayak laang agfly ti kaanakak. Adan to mga no agdoblay wano agtriple pa iki di ti kwarta ka Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti training mo lakay. Wan nga rod bakit? Urayak lang ti flight ko. Say-saya atam ti trabaho medjay Agan-anad ka tapno di ka maaksidente. Wan bakit? Amok dagitan. Ada ka di pa'y pagpletem ama panidya airport? Adapay na bati a kwarta nga intid na antimirasol kanya. Nasayat mat nga rod no kastalakay. Awan mat nga minti iniggamak. Imbayad kun iti utang tayo. Di ka matanagan bakit? Nagswilduak, agpaw, itak to dagos ken ka. Innam abolan tinapalabas, sipod nag-flight da dya Froilan. Gam chocolate lang, mat kan sabaw tinaramanak. Anya laki tinaya bakit? Di ka pa'y agyaman. Tauray kaskasano kat ada naramanang. Kurang day jay lakay. Anya? Dakal matinay tulong takin ni Froilan, di madamati training na. Nang tedak iti 5,000 ken kwa na lakay. Lukas ta. Namnama am gada kasukat ni 5,000. Ngayon tulong mo iti kadakam. Ay, siyempre Saan matamabalin thank you laang day jay alakay. Lukas tagayang ti planong. Di kalata ko man timulong bakit? Kusa nga intid mo. Ita, nagsingir ka. Anyan. Ay, linuluko na ita. Agkapi kayo pa'y antimirasol. Ay, agyaman naklaon ay Delia. Anya nga minti umay mo ibaga, anti. Imbayak, singirat ti bayad ti utang nila kay Mau. Utang? Wan, ti utang nila kay mo kanya kadiyo pa'y nabayadan. Kaano nga'y utang nila kay ko kada kayo, anti? Di ka kadiagin dede mo dita. Amok nga amaw, ti may papaniti da ita abanag. Mano,
Kaano nga imutang, anti? Awan mo tinadakdakamat na kanya nga imutang kada kayo. Agbayad kayaw! Wanaw kayat yaw, tay pabarangay kayaw, ah! Anya? Kumusta ka matan dita abroad, Froilan Lakay? Makapabannog nga ron bakit? Awan ti gusto nga ina na. Manusan lata, tawan mo't pagpilyak. Agtip-tipidak matkiti alakay. Di ka madanagan. No makaurnong tayo, sana na masapul nga agabrod ka. Aywan gayam, imay ni Auntie Delia ay di napalabas nga aldaw. Anya timbaga na bakit? Agsingsingir lakay. Tibayad ka no ti utang mo kenkwana. Utang? Anya nga utang ti bagbagana? Ada ka no mat utang mo kenkwana lakay? Awan amok nga utang ko kwa na bakit? Sigurado ka, awan ti inut-utang mo akwarta kenkwana. Awan ko nang langarutin. Sigurado ako di bagbagak. Kasaritam to. Saludsudom kwa na. No anya nga utang dayta. Mano, kano kaano nga inalak? Wano, ti 5,000 nga inted na kanyak. Idi, tidakdakamatan na. Anya? Kumusta nga, Delia? Ada ka di maite diyaw? Anya ngamin nga utang ti bagbagayo, anti. Anya lakit din. Nalipatan yaw ti 5,000 nga inutang nila kay Mau. No kasta, ti 5,000 nga intulong yu kanila kay ko idi, ti pagpabayadan yu, anti. Wad, nas ka nabayadan na dayjay, no day na kayat ti may pabarangay. Plus interest na, tamano abulan ma at sipod inutang na dayja akwarta. Okay, ante. Kanaw nga agbayad ka. Inayon mo matlaang ti interest ti utang yu tap numalpasan. Anya? Ada pa'y gayam interest na, ante? Ay ka talagang adda Uray aseno pa'y ti pagutagam. Talagang adda interest na. Mano abulan asaan anabay bayadan dayjay. Da kayo pa'y man ti makaamo iti apu ko yu, tata. Sa dino ti papanamaya, Delia. Mapan ko alaan ti impawit nila kay ko, abayad ti utang na kani Auntie Mirasol. Anya nga utang na dayta anak ka. Tay 5,000 nga inted ni Auntie, idi madama ti training ti anak yu, tatang. Agsingsingir ni Auntie, plus interest na kanupay. Ay, naglokaw. Itad na, sa itay, pabayad na. Anya laki dahin. Ada magayam tor orayan na kasukat ti tulong na. Awan ti oras ko ang makiapa ka ni Auntie. Iso nga bayadak langan tapno malpasan. Kan tapno awanan ti utang tayo ana imbag anakem kadakwada, tata. Ay, sa bagay mo't kidi agbayad tayo langan, tapno awan maibagana. Anya laki dahin. Abayad ti utang nila kay ko, Auntie Mirasol. 5,000 lang ti bayad na. 5,000 ka no lang matintad yu kanila kay ko, Auntie. Bastit lang timpawit nila kay ko. Ayan nga, iti interest na. Interest? Wine! Rumbang laang abayadam ti interest na. Ngamen, no saan ko nga impabulod ti kwarta kanila kay Mau, kat pinagnegosyo ko ma. Didakkel kumama iti ganansyak. Anya? Danda ni makatawan ti kwarta nga inala na kanyak. Kayat na asawan dayta, masapul a doble ma iti bayad yaw. 5,000 a principal, 5,000 nga interest. Ada pa'y balance yaw a 5,000 kanyak. Anya? Nagdakkel, Auntie. Iso nga rod ti kayat ko asingirin. Sa maysa, apay nga agreklamo ka, kat inusar mo nila kay mo da dya akwarta para iti panagabroad na.
Binayadan min ti kwarta nga interview, anti. Ti kayat yu pa'y gayam? Doble ti bayad na? No kastamat laeng, saan kay latan kumaanang ted, anti? Di ka ba't agbain itigas ng aramidem si Kabirason? Anya laki din lakay. Siyempre, kapilitan nga agdiskarte tayo tapno dalamutin tayo. Wala. Ingam tinasaya at kumaawagas San akas ta? Di malagip ko kat inted mo ti 5,000 iti kanakam. Takas na ko nam akayat mo ti tumulong. Ita, ibagam kiti, nga utang day dyan. Ti kayat mo pa'y kat doble ti bayaran ta. Ay! Awan ti bibi ang baw. Na, Basta siyak, ada urayag 5,000 nga interes ti kwarta nga impautang kao. ipatangkin na. Diyak ambukin ka, may rasol. Anya dinadamag ko na. Pinagbalin mo mat kano nga utang ti kwarta nga intulong mo iti kaanakan nyo. Ay, rumbag lang nga agbayad da. Taginastos da ti kwarta, zene. Wan ang tulong yumot kano dayjay. Saan mo't adimawat ni Froilan iti kwarta kada kayo? Uray basta bayadan da dayjay. Ada pa'y 5,000 balance da. Iso ti urayag. Amo yun na. Saan anasaya at ti kasta? Gaputan na gabrod ti kaanakan nyo pag kwartaan nyo matan. Narigat matlaang ti agtrabaho iji abroad, nana. Hindi pa'y napalabas alawas nga urayag ti bayad si Cadelia. Ha? Nagbayad ak matan, anti. Naisubli kong ti 5,000 nga interview iti asawak. Anya? No kayat yung ad na interes na, mang tedaklatan iti 2,000. Tapno malpasan ti saritaan. Diyo kuman sobraan ti singiran nyo kada kami. Anya, sobra nga ibagbagam dita? Sana sobra na jay. Sakto laang. Ta-abroad ma, tinangusaran nila kay Mau. Talaga 2,000 laang ti maited ko, anti. Bali 7,000 tinagbali ng ti 5,000 at tulong nyo iti asawak. No kasta nga raw, agkikita tayaw, iti barangay haul. Di kay madanagan, anti. No agreklamo kayo, sumango kami. Saan anasaya ti kasta nga aramida niyo? Mamirmiraut lang arudan da tao, pagkwartaan niyo pa'y. Saan agaputan nagabrod nila kay ko, kit adon ti kwartami. Mapanak iti barangay haol takasaritak ni Kapitan Lakay. Di mo't panggapan. Ti agreklamo may rasol. Awan mo't lang ti maghanap mo dita. Pakaibabain na lang dita. Ay sana mabalain. Da, Tutang katrumbang laang ang mabayadan. di pilit. Kalukwan ti kasta mindset. Bakit? Noon dati intin mo, di mo ipabayad. Tulog ka ron. Basta, ag-reportak iti barangay haol. Ay, naku, nagpuskulrupa na ito yung kasawa ka po. Di mo ipapilit ti kahit mo. Tas sigurado ba't lang amaabag ka? Amangan no katawaan na ka ba ijay? Kundi itad ka kanuman, ngam ipabayad mo ba't lagayam? Kaya't mula ang pagkwartaan ti kaanak ang anagabro. Ang lalaki tinday sa ugalim. Agbalpaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sa dino tinagapwam, abi anak ko. Iti restaurant nga ipaspasubla ti kaaruba tayo nanang. Napan ko kinita ano mayat matlaang. Ka, sublatam nga raw. Kumaan nanang, ngamdakkel mat agatad ti dawdawaten da. Pasublat pwesto nga minday jay. No alaak,
kukwak amin agamit dayjay. Di mo mabalin ti agloan aya. Kano ado pa'y tilon ko ajak na bayadan nanang. Dayta nga agpayso ti rigat na kat. No apay nga men alone ka alone mo't ide. Sayang nga rod nanang. Agraman pag out of town mo, ilon mo pa'y. Iso nga rod nga agnegosyo tapno makabayad ak nanang. Amo kun ti aramidek, tapno adda pagpuunak nanang. Agkapi-kapay Mari Abi. Agyaman aklaunay Mari Merlin. Anya nga binti umay mo ibaga ako ng Mare? Kwa Mare, kastoy ngamin. Agnegosyo akmet. Siyak ti mang sublat iti paspasublat da restaurant da. Apay nga rod asyak ti pangibagbagam iti dayta Mare. Kayat ko asublatan Mare. Iso na lang takurang ti budget ko. No kayat mo, paggudwaan ta ti mabayadan Mare. Dayto ti listahan dagiti gamit iti dayja a restaurant. Dayto mo ti total ti bayadan ta. Ni, dakkel mat gaya Mare. Wen, nga mabawi ta adagos, taado ti customer Mare. Ipasublat da ngamin ita, taaga broaddan. Di ka madanagan. No adda ti ganansya, o di paggudwaan tanto, 50% ti bagik, bagi mo ti 50%. O sige, kasaritak nila kay kunan niya ti maibaga na Mare. Bareng umanugot dayjay. Dayta tigatad apagguduan mi ka ni Mari Abi lakay. No pagguduan nyo, di pagbingayan nyo may tiganan siya ayaw. Uwan alakay, 50% kanyak, 50% mat kan kuana. Mga ala kayo iti tauhan nyo Sigurado alakay, tadyak mat masangot ag trabaho ijay. Adamat anak tangaw awir ko. Panag ko nang bakit, saan kayo nga ta malugi dita? Ado ka naman ti customer lakay. Nanya nga ta paiso. Isupay kumamat ti mabingay ko di talakay. Tapno matulungan ka matlaang kadagiti gastos dito'y balay. O sige, mangiruar ka iti kwarta. Ngam siguro lang nga adda ti share mo dita bakit? Ang mga nuutang mo ti kayat ti kumarim. Ay, saan lakay? No paggudwaan mi ti bayad, restaurant minto dayjay adwan. Imanugutan nila kay kumare. Ayan nga iti kwarta Mare. Adtoy, ang sakbay nga itad ko kan ka, adaman pa'y kayat ko alawlawagan, Mare. Anya day ta Mari Merlin. Ay, okay lang nga sanak nga trabaho, Mare. At dalat ta ti maalak abingay ko? Katwa na, mangala ta iti swelduan ta. Kalpasan na, maibawas amin agastos no mano ti sales iti makabulan. Ti mabati, iso ti pagguduan ta. Okay, Mare. Maawatak itan. Adto yan ti kwarta, Mare. Okay, sa akto ag-update kan kano kasano. Kasaritak pa'y ni Densyo. Sumarungkar kan tulaangan ijay no saan ka abisi. Tapno makita mo't tinegosyo ta. Nagtrabaho ka iti restaurant ide, saan ka de, Manong Densyo? Wen, apay ka di, abi. Amangan kunak no kayat mo apurdiyaan ka. Apay, ada restaurant nyo aya. Anya kalakit din. Adda siyak timang sublat iti restaurant da Gia. Restaurant mi dayjay ken ni Mari Merlin. Kasta ka day. No kayat mo, sika kumatitangdanan me. Agbiro kanto iti dua akadwam. Tay close friend mo tapno nalakalaang akasarita no kwa. Sige. Manungay ti pordiya. Minimum lata Mala, umay kanto ijay balay no saan ka abisi. Tapag saritaan ta dagiti rumbeng ama arami.
Kumusta ti saritaan niyo kinidensyo? Mayat ka day? Una nang, Kat, kaano nga raw amang rugida? inton sumaron no alawas, nanang. Inton sumaron no alawas ngamin tinagtulagan mi ken Gia. Di busy kan tumat. Una nanang, asikaswak matan tinegosyo mi kin ni Mari Merlin. Mayat day ta. Kas makita kat napigsa mo ti restaurant da Gia. Una nang, adda pa yan ti Suki da. Ay kat mayat Adda ti pagrugyan niyo iti kumarem anak ko. Limaba sa kiti restaurant yaw kin ni kumarim abi tay bakit? Anya nga iti damag lakay. Ado ti customer yaw. Ay kat mayat ano kas talakay. Dakkel to ti pagbingayan mi ken ni Mari abi no ko Mapan mong tumot pa siya ti restaurant yaw bakit? Ay uwan alakay. Mapanak to no sa anak abisi. Mala, agpalas kan ta itimplan ka iti kapem lakay. Gimatang ka din iti asukar. Anya kalakit din ay alakay. Siyak pa iti kunam. Gimatang ako na. Intugot mo ti anak ta. Wen, angam di ka madanagan. Tanagpayong kami mat arimwat. Mari Merlin! Mare! Adda ka de! Adaak dito'y Mare. Sobrang kalatan Ti anak mo ngay Mare. Ay, nakaturong pa ilaang Mare. Ay, anya kay ti umay mo ibaga. Imayak ta ited ko ti bingay mo itaabulan. Ha? Ada gusan Mare? Una! Kasi ti apo, addamot na urnong. Ay na, agyaman Mare. Awan anyaman na Mare. Isupay ang maigatang iti masapsapol. Hindi ito'y lang, itad na. Di ko na nilangkay ko kat ano ka nung mati customer mi. Ano, sinaornak ti ko Mare. Oh, Mare, napaulimag ka man. Ay, kwa Mare. Dala na lagip ko. Intad mo kadimot lang, tibingay ti kumarem abe. Nalpasan ananang. Anya nga ti kunanakan ka. Siyempre, naragsak. At least, adda na bingay na. Kat, kumusta mo't na din siya ijay? Saan da amarigatan iti trabaho da? Saan, nanang? Adamot kit di kadwana. Kat husto narigat mo't no trabaho na amin a klase ti trabaho ijay. Isungarod nga imbagak ken manong densyo nga agayab iti kadwana, nanang. Mangantan lakay. Sinigang akarni ti babong. Wen, intad ni Mari abi ti bingay ko itay. Iso agim matangak iti naimas a pangrabyan talakay. Di dakkel mo ti bingay mo bakit? Sakto lang. At damay gatang iti bagas. Wen, adaman. Mayat nga ron, ano kasta? Nag-click ti restaurant yun, iti kumarem. Wen lakay. Iso na lang ta medyo agdwa-dwaak. Ha? Panagrek na kat sasauran nak ti kumarek. Anya? Di agimbistigar ka, baka saan mo't amabalin sa oran na ka? 50-50, ti bayad ti puunan nyo. Umay ka man pa, manong densyo. Apay ka di, abi. Dahito ka di lang ti sales tayo? Uy, dahi talaan. Sigurado kayo awan ti kinupit yo. Ay, saan may mga aramid ti mga alay, ti saan may ako ka. Samay sa, adamo ti CCTV. Nasaya at mat nga rod no kasta. Alaak amin da itoy. Amin na koleksyon? Una, apay, ada pa rikot? Ay, awan mo kay diya. Mangibati ka kung may ti pagbaryami, karag iti customer. Ang mga nubo umanin na sa ngaribo, ti ibayad da. Sige, mangibati ak iti 2,000 laang. Mabalinday ta. Tinapatag, kitad da.
Kumusta kayo matan dito, Manong Densyo? Nasaya at latamot Merlin, ading ko. No imay nga tap ng mga alay iti koleksyon. Awanang. Hinala ni Abi aminin itay. 2,000 lang din, bati na. Saan matkit di? Imayak lang, takayat ko abisitaan ti restaurant mi itigayam ko. Agtugaw ka pa ya. Ne, adamat gayam extension na itiruar. Oy, nangikarga kami tilamisaan kan tugaw. Tapno saan nakrowded dito unag. Ay, uwan mayat tinapanunot yun. Adumat gayam ti customer. Oy, isa medyo dakal mo ti sales tayo. Panawan ka pa bita. Ang mga numover ko tilutlot. Ituloy tanton tag istorya. Indon madamdama. Agoray ka man, Abi, anak ko. Apay ka dinanang. Pudno ka day, abalitok day ta kwintas mo. Unanang, pudno day tra. Day ta, tinangigat-gatangam iti koleksyon iti restaurant. Saan matkit dinanang? May salaang ti kwentas aginatang ko. Tidaduma, imbayad kun iti loan ko. Anya lakit din ay anak ko. Ammo ka din ni Marlene nga imbayad mo iti loan mo ti koleksyon yaw. Unanang, impakadakan ko na. Sige laang ko na namat kanya. Ay, siguraduam lang ah. Wen ka dinanang. Apay, anya ti panagkita yu kanya kaya, ulbod. Dito'y balay ka dito nagkapon ni Abi, bakit? Awan mat nga imay day ta nga abi. Apay ka di? Ni, nasalaw ko dito dalan ni tay. Kunak, ano inyag na tibingay mo? Idi na palabas pa'y alawas nga ururayak. Ngam awan mat. Di naladawain. Wan nga rod lakay. Di namat ito din tibingay ko. San matasigo da kastoy? Apay nga ta. Day ta ti santay nga mo. Kan kasaritak tuman ti kumarik lakay. Agpalas ka. Tas sikapay lang ti makam mo iti anak ta. Ada ka din ni Abi, Nana Loleng? Awan ni Abi dito'y balay. Ada tinapanan na. Saan mat ngaminan ang mata tao dito'y balay? Ada ka di masapul mo kan kwa na. Salud-sudak lang kumatibingay ko, Nana. Di na ngamin intad tibingay ko, di na palabas abulan. Ne, kunak man no impakaamuna kan ka nga ada nangusaran na iti koleksyon yaw. Ay, awan mat, Nana. Awan tinadakdakamat na kanya. Ay, sos, no kasta, nagulbod nga rod ah. Anya lakit din day a tao. Mabalin ka di amaamuan no anya tinangusaran na, Nana. Gimatang iti balitok a kwintas na. Tidaduma, imbayad na kanaw iti loan na. Anya, amangan mat no nagastos na agraman ti kapital mi, Nana. Abi, kaano nga itad mo tibingay ko? Ay, pasensya kan, Mare. Talagang awan pa'y ti maitid ko kan kaitang. Ne, apay kay Mare. Manmanulangan ti customer. Anya aman mano, kat adumat, di ka man agulbud dita. Pudno ti bagbagak, Mare. Amok imbayad mo iti loan ti kwarta. Ha? Iso ti imbaga ni Nana Loling kanyak. Awan tinagtulagan ta nga ibayad mo iti loan mo ti collection ti restaurant ta. Kwa Mare, nagipitak laang ngamin. Iso ang naaramid ko ti kasiyay. Una yan, Mare. Nakaigam ka lang iti kwarta, kasta ka matan. Ay, pasensya kan, Mare. Ikanak iti innam abulan. Itad ko ti bingay mo. Talaga lang amin nga awan ti mairwar ko ita. Ngamjak mat itarayan da ita, Mare. Saan ko nga itarayan ti utang ko kan ka? Kumusta nga? Innam abulan ng tinapalabas. Alaal kong tibingay ko. Mare. Anya man ang tirason mo. Awan pa'y, Mare.
Kasano nga awan? Katinal daw mat nga agluklukot ka iti restaurant, Mare. Kwa ngamin, Mare. Ay na, Mare. Siyak mat ti mapirwisyo iti kastangar aramidam. No di ka agtungpal iti saritaan ta, isublim ti kwartak, Mare. Scammer ka mat gayam. Saan ko mamat akasta, Mare? Jakon kaya ti agbalin na business partner mo. Saor ka mat gayam. Si kalaang mat ti agnumnumar iti negosyo ta. Ulbot na dya tao lakay. O na yan, tikas ta kay naramid na bakit? Ay no, ma-stress ako namang pampanunot lakay. Scammer mat gayam da dya kumarek. Day tapay kit yan, negosyo tinang dadaal iti relasyon yung agkumare. Kasanumat nga min lakay. Rimwar ti pudno nga ugali na aga pulaang iti kwarta. Kahit, kanya nga rodon ti plano. Agpatulong akong kini kapitan. Tagpatangken mat ti kumare. Pangaasim, Marlene. Di na ko maireklamo. Sa anak nga agpatulong ka ni kapitan no nagtungpal ka kumaiti saritaan tamare. Awan pa'y nga minti cash onahan ko itamare. Promise, itad kunto ti kwartam. Isublik tum. Awan lat amok dita. Maasi ka kumakanyak, amare. Saan amabalin nga agpalya ti restaurant? Taawanan ti pangalaak. Kasano ko maamaasi akin ka? Kat awan mat kaasim iti padam a tao. Asino ti luklukwam, ah? Ipasublat kun samot ti restaurant, nanang. No apay nga men adi mo intad tibi nga iti kumarem. Imbayad ko nga rod iti loan ko. Tapno ibagakan ka. Saan apagbayad iti loan, ti koleksyon niyo iti kumarem. Nang ruuna pa'y kat saan matgayam nga imanog ti kumarem. Awanan, ananang. Masapul matan ang maipasublat day jay. Ay, sinayang mula ang anak ko. Jak inggagara, nanang. No saan kumakas na tinaramid mo? Di mayat kuma. Ada kuma ti source of income mo ita. Ngamawanan, nanang. Saanan akayat ti kumarek nga agbalin kami a business partners. Ay ka talaga akasta Saan lang at iniguso yo ti dinadaal mo? Agraman tinasaya at alinangan nyo iti kumarem kat apektadaw. Gapo iti kinadakas mo, abe. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Asinaw ti aking kukwa iti igadan ngaglatlati Jerwar, sinsya nakaw. Anya nga igadan, tatang? Tayad ti kayo na Ay, igadan day ta tigayam ko, tatang. Nabayag nga minun day ta dito'y balay. Saan matla ang ama us-usari so akasta, naglati matan. Lukas na, binulod mo lang na ita. Apay ngay, at di mo isublay. Ay, nabayag day jayan, tatang. Amangan no nalipatan ng ti akin kukwa. Ay, uray isublim lata Sana kasta nga, inuray mo pa yan, naglatay. Ay, bayan nyo day ta nga igadan, tatang. Di man pakibibiyangan. Remedyoak ko maitay, nga mawanmay. Sana na may remedyoan na dyan. Iso nga rod nga inruar kon, tatang. Anya kay lakit din aya. Dagulit kayo mat. No imbaga ka diyo pakibiyangan, diyo pakibibiyangan. Mano na isublimon ti igada na binulod mo iti gayem mo bakit? Day ta igadan mo't aday ta ti sangkay bagayo kani tatang. Anya lakit din. Ta nakitak ti igadan anadadail. Saanen amay remedyon day jay lakay.
Nadadaal matlaangan ti kayo na. No isublik, di matlaangan mausar. No apay ngamin at di mo mo't insubli adagos. Bayam ka didita. Nalipatan danday ta. Santo pa yan nasalsaludsudan ti kumarik. Na, Nabayag nga minan day ta. Idi pa'y napalabas atawan. unay kan bakit? Di mo mo't ammo ang mga iwan kan mangisubli ti bulbuludem. Urayam pay lang ay nga isudat ti umay mangala dito'y balay. Agtugaw ka kinden tagkapitan. Saan aday ta igadan aday ta ti pagparikutan diyo ken ni tatang. Nangiduli nam iti igadan, Helen anak ko. Anya nga igadan, nanang. Anya kalaki din anak ko. Ti igadan tayo nabayag mutin adya nakit-kita. Aywan, nalipatak matan. Di mo ibaga nga igadan tayo jay nakitak naiwara iti arubayan ti kumaraym. Nabayagan day dya binulod ti kumarek, ngam di na matin subsuble. Iti kinabayag na, nalipatak matan, nanang. Ay, awan nga ruden aday ta nga igadan. Inalayo kumaa, idi nakita iti arubayan da, nanang. Kasano ko mga alaag kat nadadaal mutin ti kayo na naglati pa yun. Anya? Madlaw natudtuduan iso akas jay. Anya lakit di matan ni kumare. Gaputan nalipatak, di na matan mapanunot tinang isubli. Mare Cynthia! Mare! Oh, si kamat gayam day ta, Mari Elena. Anya ti masapul mo? Alaak ti igadan a binulod mo, Mare. Ah? Anya nga igadan, Mare? Tay binulod mo nga, idi na palabas atawan, Mare. Nay, awanan Mare. Naperdi day jayan. Apay ngay akasta, Mare. Kasanumot nga min, Mare. Di mo mat imay inalala. Sika ti bimulod, Mare. Kat sika kumamatin atin ang isubli jay balay. Ay, pasensya kan, Mare. Kung naglaki din, no nalipata mo. Di mo makitkita, ti igadan iti asidag ti poste, Maray. Aguray ka. Isuday ta ti igadan mi, Mare. Pudno gayam timbagan ni nanang. Iwara laang day ta nga igadan iti arubayan nyo. Inruar ko, tanapirdi nga rudan. Ay, sana mabalinti kasta, Mare. Sukatan ti igadan mi, adinadaal mo. Anya? Anya nga itimbaga ti kumare manakaw. Nawanan, nanang. Nakitak ti igadan tayo, iwara iti arubayan da. Saan matin nga grupo pa nga igadan da dyan, nanang? Basura matin. Kunak tumawit. Impasukat mo kuma iti kumarem Wan, nanang, imbagak matin asukatan na. Nasaya at matnukas ta. Tapno at damat pagnakman na Saan ko kumamot nga ipasukat? Ngam naasarak iti panagsungsungbat na. Anya ay atimbaga na ka. Sakit din ti pabasulan na, no apay nadadaal ti igadan, nanang. Saan ko kanungamin anapan innala? Na, talaga mo't dayjay babae Iso lang arudan tinakabasaw, iso pa'y tinaturad ita. Madinsam, timod mo bakit? Apayan. Baka paasar tumat dayjay nga Helena. Dadaulan na pailaang mo ti aldaw ko. Apay nga, Rod. Ti igadan da, anabayag adi na imay inalala. No kaano anaperde, sana malagep ti umay. Ita, ipasukat nakit din kanya. Anya lakit, dinaya bakit? Nalawag nga dati basol mo. Sikat ti bimulog. Sikat ti napandangalay di balay da. Rumbang nalaeng, asikat ti mapan mangisublay. Nalipatak nga rod. Amok apagayatan metlaeng ni Helena tinapasamak. Kayat na amasukatan iti baro ti daan nga igadan da so akasta.
Agin pa'y laeng mat. Na, sa bali at talaga ti panawon ita. Nanyat nakabaso, isupay lang ti agin tuturod nga agungot-ungat. Na ya. Sukatang kiti ti igadan, tapno malpasan ti saritaan, bakit? Makabola ng tinapalabas, Helena, anak ko. Ayan nga, iti kasukat ti igadan tayo. Tsaka mo man iti dadya amarisin siya, nanang. Ay, kat i-update mo November tumanaon. Kasapulan tayo ti igadan. Sapay ada ti trabaho kita, nanang. Nubisi ka, siyak nga rodan ti mapan. Wan man laangan, nanang, tapno di na isi-isian da tao. Agiddan ta nga rodan amangan, tamapanak iti ayanda inton madamdama. Di yun na stress ang ti bagyo ijay, nanang. Nanak ko, amok day ta. Kumusta kan, Cynthia? Anya ti masapol yun, nana. Kumusta ti igadan may? Makabulan ng tinapalabas, sipod nagsaritaan nyo kin ni Helena sukatam. Ngam aging gaita kat awan matlatta. Dinamagyo ka di iti anak yun, no imanugotak, nana. Ay, rumbang lang asukatam day jay, tasi katilas tats. Di mo inaiwanan, iso ana purda. Adamot lang basol yung. Di yu imay innala dito'y balay. Amok Inggagara yu day tatap no masukatan iti baraw ti daan nga igadan yaw. Si kapay lang ti kasta ti panagsasaw na kanya kita. Da kami tinagpabulaw, da kami pa itadabasol na. Kasla di kay makimismisamot na. Maday ti tabas ti dilayo. Lucas chapter 14 verse 11. Kunana ijay. Tama ipababanto ti amin amang itanok iti bagina. Ket may tanok to ti amin nga agpakumbaba. Kunana. Anya? Isuada kayo, tanangan niyo ti panagsasauyo. Nga tulaunay mo, ti panagkita yo iti bagbagiyo. Ay, mabusurak man iti dayjay Cynthia. Apay, nanang, anya ti imbagana kada kayo aya. Sinaludsod ko lang no adda isukat na iti igadan tayo. Ngam Lucas chapter 14 verse 11. Kung kuna nakiday. Makapakatawa kayo umot, nanang. Kati sumag. Iti anya kano ang makagapu nga ibagana ti kasta kada kayo, nanang. Apay, badbad kanyo aya ti kinatao na? Awan mat ti below the belt nga insawang kaw. Nasda awak laeng. Ta Bible verse matan ti rumrumwar iti ngiwat na. Na yan aya, nanang. Anya lakit di. Makapakatawa mo tayo di amarisin siya, nanang. Nay, apay ti kumare manak ka. Nag-post iti Bible verse iti Facebook, nanang. In-post naman ang timbaga na kada kayo. Ay sigurado ada tao ti paspasagidan na. Feeling victim man na ati kumarik ita. Ay nagadunga ammo day di tao. Iraman na pa yun ti Diyos iti kalukwan na. Day tangarod, nanang, imbes nga agpakumbaba, isupay lang ti post iti kasta. Inton sumarunaw, di mon ipagpabulod dagiti gamit dito'y balay. Datayo ti awan usarin na, no di da isublay ti bulbuludon da. Apay anya di bagbagan ni Nanam Irene, imbasaam kanumag iti Bible verse. Nagistorya dayjay abakit kada kayo, tatang. Ay saan, nadamag ko lang kadag iti kaarupa tayo. Adda ka didakas itimbagak, tatang. Hapay mo takas na ti bagbagamon kanakwada, kitsika ti adatraso na. Tadi damot tanangan ti panagsasauda, tatang.
Ammo manakaw, basol mo na jay. Agpakumbaba ka nga mina. Sana kasta nga iraman mo pa ilang ti Bible verse. May parbeng nga raw, tikas di pa nagsasauda kanyak, tatang. Amok tugalay manakaw. Sigurado nga dain sawang mo adakais. Iso ako nam amaday ti panagsasaudak ka. Talagamat nga min anang nga to ti panagkita da iti bagbagida, tatang. Para igadan laong? Ay talaga amasardaking ka. Ano kasta ti panagsasaom anakaw. Muray asino mo ta. Anya laki iday. Bakit? Pangaasim man. Apay manan? Iba ba man ti pride mo? Agpakumbaba ka mat ah. Anya manan tinangag mo di tadalan? Ada manan nagipulong kan ka, iso akasta ka. Anya jay bagbagam kan ipupos mo kano iti Facebook a Bible verse? Ang mapagmataas kun kunam kanumay. Anya kumaita no nagiposak iti kasta. Oray di mo ibaga, amok ada Helena ti patpatamaan bakit? Imbis sa sulbaran ti parikot, iti nagbaitan nyo, iti kumarem. Saan? Taday ta agpus mo iti Bible verses ti pangpangrunam. Nagrigat nga ron akasarsarita dagi jay lakay. Di ka man naging dadalo si Kasintya. Anya lakit din na ya. Isuda tinarigat akasarsarita, wano si ka, tinapray. Dituyak pa'y man amaki kape, tatang. Lay, apay ka day anakaw. Masara ko iti anak yung tatang. Anya manan tinarami iti day taasin tiyaya. Nagsinungbat kami manin ni tayo, tatang. Kasanumot ngamin, natangkan ti ulo na, narigat ang mabagbagaan. Ay, oray siya. Kinasaritak mo lagi tay. Kit madlaw ko, ngaging gaita kit nangatog ti pride na. Simple lang matiparikot na tatang. Sukatan na lang ti igatan tapno malpason ti saritaan. Yaka mo na niya't aramida kita sa awak tatang. Makaumamutang ni kasi ugali na. Na pride law na eh. Di na among akseptaran ti bidot na. Numabagbagaan, ti adday ti panunot na, kat maagrabyado, oray saan may. Ay, pasensya kayaw, ni tinaramid ti anak kaw. Hilina. Awan basulyo, tata. No addaman ti rumbang amakisarita kanta kami ni Mari Cynthia dayta. Kanayon may mo't apagbagaan. Ngam no na duma, agpatanggan mo't. Maawatan kayo, tata. Amok ti ugali ti kumari. Di kay badanagan balasang kaw. Kasaritak man ang ti anak kaw. Sukatan na, no niya man ti rumbang asukatan na kada kayaw. Agyamanak unay, tata. Agyamanak tadiyo konsensyan ti dakas nga aramid ti anak yo. Kinapudno na, saan mi kuman nga ipasukat nga maasar kami takas di mo ti panagsasauna. Mapankan samot ijay sindraw, Cynthia anak kaw. Un tatang, apay ka din. Kita am tuman no dala ko na nga igada ni jay. Tagumatang ka. Isagana ka ti kayaw. Apay paylaang tatang. Anya paylaang ti pagbanugan niyo. Nabayag pima na nga gururay dahil na. Agbain ka mo't ahanak kaw. Sukatam ti igadan na pinirdaim. Nukas jay laang ti panagsasauda ay uray saanan, tatang. Anya laki din na anak kaw. Siyempre, naasar na mo't tinaking ka. Tay kanayon ko nga'y bagbaga. No sikat at datraso na, agpakumbaba ka. Di ka ag-feeling victim dita. Sukat akong tigadan niyo na rin. Ay na, agyaman aklaunay nakaw. Adamanin mausar inton November.
pasensya kayon nabayagan nana. Okay laeng, tinapatagkat na sukatan mo laeng. Sapay la kumaat, napakawanak nana. Dakas dagitin sa usawang ko, di ka labas. Pakawanan ka, ngam di mo kuman ulitan ti kasyeng inaramid mo. No si ka tinakabasol, agpakumbaba ka. Saan aday tagbiro ka iti Bible verse nga ipos mo? Saan na maulit nana? Amo kabidot ko dayjay. Kasta agpakumbaba ka nakaw. Saan aday tagbiro ka iti Bible verse nga ipos mo? Saan na maulit nana? Amo kabidot ko dayjay. Neng, ada ka maggaya, Mare Cynthia. Ay, uwan mare. Iyag ko ti kasukat ti igadan yaw, adi nadail ko. Indilit mo matlangan, ti post mo, maipapan iti day nga igadan, Mare. Dapat ti inayon-nayon mo, Bible verses. Ay, uwan mare. Iindilit kong dayjay. Ay, pasensya kayo manan Inton sumaruno, no addan to man basol mon, makisarita kay tinasaya at Mare. Saan akastang agbiro kay ti Bible verse amang suporta iti kalukwam. Iraman mo pa yan ti Diyos, Mare. Wan nakong, no si ka tinakabasol, di ka agbalin a feeling victim. Nasaysaya at no agpakumbaba ka. Iti kasta, saan a madadaal tinasaya at alinnangan. Uwan nana. Bidot ko dayjay nga inaramid ko. Sorry manan. Saanan maulit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.